Kiom da gardistoj ni bezonas? La supo estis malbona pro tro da kuiristoj. Kial tiu kuracisto ne havas postenon? Ŝtelistoj. Ne. Estas. Tre. Ofta. Ci. Tie. Mia patrino estis lerta tradukisto. Kion? Tiu. Ŝtelisto. Ŝtelis. Ŝi ŝajnis esti atenta, sed tio ne estis ofta afero. Mia patrino studis farigi por farigi curazzisto. Sci dungis la du cuiristoin por la rest Get more with Super Duolingo.